Ahora resolveremos este ejercicio que dice f de x es igual a 5 elevado a la tangente de x. Para ello vamos a recordar que la derivada de a la x, o sea de una función exponencial a la x, va a ser igual a la misma a la x multiplicada por el logaritmo natural de la base por la derivada del exponente. Entonces, conociendo esto, lo que nos pide el ejercicio es que encontremos la tercera derivada de esta función. Entonces, comencemos, obtengamos lo que es la primera derivada. F' de x es igual a, aplicamos la propiedad, dice que la derivada de la exponencial es igual a la misma exponencial, entonces escribimos 5 elevado a la tangente de x multiplicada por el logaritmo natural de la base, que es 5, por la derivada del exponente. La derivada de la tangente de x es igual a la secante cuadrada de x. Y esta sería la primera derivada de esta función. Vamos a reescribir de este lado. La primera derivada es igual a el logaritmo natural de 5 por la secante cuadrada de x por 5 elevado a la tangente de x. Entonces, ya teniendo la expresión de esa forma, vamos a obtener la segunda derivada. F2' de x va a ser igual a el logaritmo natural de 5. Entonces, por ser una constante, simplemente va a salir de la derivada. Logaritmo natural de 5, abrimos paréntesis, y ahora lo que vamos a hacer es aplicar lo que es la regla del producto para esta expresión, para este producto que tenemos aquí. Entonces le aplicamos la derivada de la secante cuadrada de x por la segunda sin derivar, que es 5 elevado a la tangente de x, más la primera sin derivar, secante cuadrada de x, por la derivada de la segunda, que es 5 elevado a la tangente de x. Cerramos el paréntesis. Entonces, realizamos estas operaciones. Escribimos nuevamente y decimos que, logaritmo natural de 5, el paréntesis, vaya, derivada de la secante cuadrada de x. Aquí hay regla de la cadena. Como este es un exponente que está elevando la secante de x, entonces lo que vamos a hacer es bajar el exponente, 2, multiplicarlo por la secante de x. A este 2, como le restamos 1, nos queda en valor de 1 y el 1 no se pone, multiplicado por la derivada de la secante, por la regla de la cadena. La derivada de la secante es secante de x por la tangente de x y por la derivada de x, o sea, la derivada de la x que tenemos aquí, pero como es 1 no se pone. Entonces ahora le agregamos multiplicado por 5 elevado a la tangente de x, más la secante cuadrada de x multiplicada por la derivada de 5 elevado a la tangente de x, que si recordamos es la primera derivada que tenía, es la derivada de la función que teníamos al principio, que sería esta misma. Entonces sería como volver a escribir esto, como ya lo tenemos no es necesario volver a hacerlo. Entonces decimos que logaritmo natural de 5 por la secante cuadrada de x por 5 a la tangente de x. Por 5 elevado a la tangente de x. Nos quedaría de esta forma. Entonces ahora lo que nos queda es
reducir esta expresión porque está demasiado extensa. Entonces decimos que bajamos esto igual al logaritmo natural de 5. A ver, lo bajamos por 2 secante de x por secante de x, secante cuadrada de x por la tangente de x por 5 elevado a la tangente de x, más secante cuadrada de x por esta secante cuadrada de x es igual a la secante a la cuarta de x. Y ahora lo multiplicamos por el logaritmo natural de 5 por 5 elevado a la tangente de x. Entonces ahora lo que vamos a hacer es extraer como factor común 5 a la tangente de x, que vemos que está en este término y en este otro. Sacamos factor común, reescribimos esto igual al logaritmo natural de 5 multiplicado por, extraemos el 5 elevado a la tangente de x por 2 secante cuadrada de x por la tangente de x más secante a la cuarta de x por el logaritmo natural de 5. Y simplemente nos queda esta expresión. Ahora vamos a sacar la tercera derivada. Podemos observar que aquí tenemos lo que es una regla de producto de esta 5 tangente de 5 elevado a la tangente de x por lo que es este binomio. Entonces aquí nos va a quedar una expresión demasiado extensa, así que la voy a, muy probablemente ocupe este renglón y el siguiente, porque va a quedar una expresión demasiado extensa. Entonces decimos que la tercera derivada de la función va a ser igual a el logaritmo natural de 5. Ese siempre va a quedar intacto, siempre va a salir de la derivada, por la derivada de 5 elevado a la tangente de x por esta expresión sin derivar, 2 secante cuadrada de x tangente de x más secante a la cuarta de x logaritmo natural de 5, signo más la primera expresión, que sería esta, sin derivar, 5 elevado a la tangente de x multiplicado por la derivada de lo que es este binomio, 2 secante cuadrada de x tangente de x más logaritmo natural de 5. Voy a continuar en este espacio. El logaritmo natural de 5 que está multiplicando a la secante a la cuarta de x. Y cerramos el paréntesis y indicamos la derivada y cerramos el corchete. Ahora sí, vamos a resolver. Reescribimos. Esto va a ser igual a logaritmo natural de 5, abro corchete, derivada de 5 elevada a la tangente de x, ya la tenemos escrita si recordamos, esta era la primera derivada que teníamos, que es esta, logaritmo natural de 5 secante cuadrada de x por 5 elevado a la tangente de x. Entonces simplemente reescribimos eso, porque nos dará lo mismo. Logaritmo natural de 5
A ver, no lo escribí bien. Logaritmo natural de 5 por la secante cuadrada de x por 5 elevado a la tangente de x. Y esto va multiplicado por 2 secante cuadrada de x tangente de x más la secante a la cuarta de x por el logaritmo natural de 5, que sería esto, más decimos el 5 elevado a la tangente de x, lo voy a escribir de este lado, 5 elevado a la tangente de x por la derivada de lo que está dentro del paréntesis. Tenemos una constante, la sacamos de la derivada, 2. Entonces aquí tenemos lo que es una pequeña regla de producto, secante cuadrada de x por la tangente de x, y hay que resolverla con la regla de producto. Derivada de la secante cuadrada de x va a ser igual a 2 por la secante de x a la 1 por la derivada de la secante de x, que es secante de x por tangente de x por la tangente que ya tenemos afuera, más la secante cuadrada de x por la derivada de la tangente de x, que la derivada de la tangente de x es la secante cuadrada de x. Cerramos este paréntesis, más, vamos a continuar abajo también, como el logaritmo natural de 5 es un número, entonces simplemente lo vamos a bajar, logaritmo natural de 5, y vamos a calcular la derivada de la secante a la cuarta de x, que sería con la regla de la cadena siempre, ¿verdad? 4 secante 4 menos 1 es igual a 3 de x por la derivada de la secante de x, que sería secante de x por la tangente de x. Y aquí termina la derivada. Bueno, vamos a continuar. F 3' de x va a ser igual a... Entonces ahora lo que vamos a hacer es, vamos a reducir esta expresión. Logaritmo natural de 5 por logaritmo natural de 5 por la secante al cuadrado de x por 5 elevado a la tangente de x multiplicado por, aquí no se puede reducir nada prácticamente, 2 secante cuadrada de x por la tangente de x más la secante a la cuarta de x por el logaritmo natural de 5. Cerramos paréntesis porque este término está multiplicando estos dos, y signo más, continuamos aquí. Tenemos 5 elevado a la tangente de x multiplicado por 2 por 2 es 4, secante por secante es secante cuadrada de x por tangente tangente cuadrada de x más secante por secante cuadrada, perdón, por la secante al cuadrado es igual a la secante a la cuarta de x. Cerramos paréntesis, más el logaritmo natural de 5 por, bueno, este 4 se ve más ordenado de ese lado, secante al cubo por secante es igual a la secante a la cuarta de x por la tangente de x. Cerramos el paréntesis y cerramos el corchete, y esa expresión sería la tercera derivada de 5 elevado a la tangente de x. Muchas gracias. Bueno, solo mencionar que aquí me equivoqué porque
Aquí en esta multiplicación se me olvidó multiplicar el 2 por esta expresión. Esto está bien, 2 por 2, 4, secante por secante, secante cuadrada, tangente por tangente, tangente cuadrada. Y aquí, con este signo más, este número 2 estaba multiplicando la secante cuadrada por la secante cuadrada. Entonces aquí sería 2 por la secante a la cuarta de x, más 4 logaritmo natural de 5 por la secante al cubo por la secante a la cuarta, por la tangente, y esa sería la respuesta correcta.